dibur kaham dutunono miya bubagrani kaisa message nukmani belai kheno khatong thoka bubagra hingke srai sirai chamano chao chaihano chayani sao baksa kokrok abo kwbangma borok khana tokjak phano mano baksa tak khajaknai baksa tuijaknai phiaba ang kaisa sini ang sana muchungmani khe hai joto motho phano wngthang jesa phano wngthang hamjakma se borokno mwthango haike hamjakma se borokno halokbo hamjakmani se kaisa bithi chwng chapjagui kwthalai tongnani motha phano wngthang nukhung phano wngthang chapsake nukhung kurugyawai tongna hinkhe aro hamjakma se nango hinai ang khaklaio tang hinkhe chwng kisisa few leaders rokni bokhrogo emon ekta hapka mane few leaders mane bebagya mane chikon sa kisisa borok rokni mentality o amtui phaio je mane tamsanai tabuk chwng amtui haike borokno judge khaio ta bo tamna CPM ni blame khaio bo IPF ni phaio bahai kaya ko bo BJP ni phaio ba bini ama bini kaki amtui haike chwng khlaio omo maikhono omo kaisa tam hwnai chini motha rakthani o omo kaisa virus hamya haisi mane relation no hamya khlai mano ta khoroksa tei khoroksani relation no o kokthai rok wngkhe belai kheno hamya khlai mano bo ah jaga ni se bono oppostar di ba bo o jaga ni se boso push kotorma naikha bini babu hai ba bini kaka hai ba bo IPF ni se phaio bono kono post ni manglak hnai amtui hai mentality kisa mane borok rokni bokhrogo tongo hinkhe ang as a person tibrani mothani supporter wngwi ang abo hai rokno chajakya hingka hinkhe ang khaklaio bebak borok wngya kisa borok se hinkhe kisa borok rok wansuknai rok bo bubagrani kok sama rokno space rokno nugui borok bo borokni wansukma rokno swlaiano hinui ang khakao tang chwng kaisa example ma sachinai kwbangma tiprasa leader tongo bubagra no chwng tangi follow khai haike bubagrani kisisa ungkulugo chwng usol thangnai hinkhe nugo bini ama baba no chwng MP tempi wngwi thangka kwbang borok salaio haiphano chwng bubagra no tangi follow khlai hinkhe aro kaisa no kaisa reason tongo as a person hisabai chwng bubagra no believe khaio bini samung rokno chwng poito chao haike chwng bono borok kaham leader nugui nai kaham person nugui nai chwng bono follow khaio hingka hinkhe chwng o jaga o taboromdi nwng khoroksa borok bo IPF ni phano phaikha CPM ni phano phaikha jesani phano bwsakhe jephanu phano bwtui wngkha borok no nwng abo haike bono deprive khaimaya je bini congress ni phaio ba IPF ni phaio hinui as a person bo kaham wngka hinkhe nwng bono samungo ma thepanai abo se khoroksa good leader ni mentality hinui ang khaklaio hinkhe o jaga o usko आगे मत आने दे उसको गिरा दो amtui herong glass wngnai glak mane yakung rok togui nai swkalainani ba khoroksa tei khoroksa no saka kana kirmani abo haike wansukgwi insecure wngwi nai mane khoroksa tei khoroksa no chwng tola khiklaina naikha hinkhe abo tamoni sanai abo bubagra no chwng effect khaima klaio hinkhe ang bishesh khe bubagrani message bo miya nukha chini bisingo abo amtui hai rok borok tongo kwrwi wngya bubagra bo sai mano hinkhe abo hai rok no chwng khibi thai wansukma rok no karon abo chwngni bagui kaham ya khoroksa tei khoroksa no chwng mankha hinkhe positively kaham bai se chwng treat khaina nango hamya khlaina keboni mungsha wngya abo sak sak no hamya wngmani ang khaklaio hambai।